Ҫурт картишӗнче вӑйӑ лаптӑкӗ пурри ашшӗ-амӑшне те, ачисене те савӑнтарать. Анчах ун пек хӑтлӑх пур ҫӗре те ҫитеймест ҫав. Шупашкарти ҫамрӑксем ку ӗмӗт пурнӑҫа кӗме пултарать теҫҫӗ. Хӑйсен проектне вӗсем Иволга форума ярасшӑн. Эпӗ хамӑр ҫурта юрататӑп, анчах пысӑкрах каруҫҫель пулсан лайӑхчӗ, тет пӗчӗк Миша. Вероника Третьякова та мӗн пӗчӗкрен ҫумри картише вылямалли комплекспа тивӗҫтерме ӗмӗтленнӗ. Аслӑ шкулта вӗреннӗ май проект шухӑшласа кӑларнӑ. Хӗр унпа анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗн наука конференцине те хутшӑнасшӑн пулнӑ, анчах проекта туса ӗлкӗреймен. Халӗ унпа Иволга форума ҫитетӗпех тет. Хальхи саманара ачасем компьютер умӗнче ларса «Гадкий я» мультфильм пӑхма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унти тӗп геройсене сӑнласа эпӗ ачасем валли выляв карти шутласа кӑлартӑм, тет Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студентки. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренекенскер паллӑ мультфильмри сӑнсемпе усӑ курса таканккапа турниксем кӑна мар, ҫӳп-ҫап савӑчӗсемпе ларса канмалли саксене те илемлетесшӗн. Вероника социаллӑ тишкерӳ тунӑ. Корпорация МО ятлӑ проектшӑн пин ытла ҫын сасӑланӑ. Ҫавӑнпа та пултаруллӑ пикесӗр пуҫне хула ҫыннисем те Корпорация МО Иволга форумра грант ҫӗнсе илессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Антон Вовк.